ad nerreẓ wala neknu. Awal-agi ssnen-t akk Imaziɣen, aṭas i t-yeqqaren. Umeɛna qlil wi yeẓran ansi d-yekka wawal-agi. Awal-agi-nni d yiwet n ṭṭejra neɣ asaklu i t-yennan. Tenna-yas: "Axir ad rẓeɣ wala ad knuɣ." Ṭṭejra-agi xas zegzaw usɣar-is, mi ara truḥeḍ ad s-txemmeḍ kan akka ad yeṭṭerḍeq. Ur tezmir ara ad teknu ṭṭejra-agi. Ṭṭejra-agi qqaren-as axlenǧ. Xas zegzaw usɣar-is, umeɛna yeḥḍem, yeḥḍem mliḥ mliḥ. Axlenǧ-agi am akken c'est un petit arbuste yettemɣi deg usamar. Iferrawen-is am akken d iferrawen uzumbi, d imecṭaṭaḥ kan akken am lexyuḍ d imecṭaḥ, ajeǧǧig-is d acebḥan. D netta i s-yennan awal-agi: "Ad rẓeɣ wala ad knuɣ." Leqbayel neɣ Imaziɣen refden awal-agi-nni. Dɣa d ṣṣeḥ, Imaziɣen axir-asen ad rẓen wala ad knun. Ma yella win i sen-d-yewwḍen ɣer da, axir ad rẓen. Umeɛna ur kennun ara i ddel. Wissen ass-a anda newweḍ.